Зэгурыӏуагъэхэп. Нан, къыуасӏомэ, зыгорэ къысфэпщэфына? Сыд нынэ узфаер? Шы сыфай. Ыӏуагъ Нэшхъо цӏыкӏу. Къысфэщэф. Псаоуи? Адэ? Нашхъу пшъэшъэжъыем зыфыраӏощтыгъэр ыгу зыхэбгъэкӏыкӏэ ынапӏэхэр ридзыхти, ынэ шхъонтӏитӏу нэбзыцмэ джыдэдэм къапызынхэшъ, нэпсмэ афэдэхэу нэгушъхьэмэ къячъэхыщтых пӏонэу уапашъхьэ итыщтыгъэшъ ары. Пшъэшъэ зэкъуагъ Нашхъо. Сыд сэӏо мыщ зэхиӏухьэрэр? Ыдагъэп янэ. Упшъэшъэжъыеу сыд шым епшӏэщтыр? Сыпшъэшъэжъыемэ шӏагъуа? Фытекӏыгъэп сабыир. Шы сиӏэн сыфитба джы? Кӏо адэ, уятэ еӏу. Ныр пщэрыхьащтыгъ, гущыӏэным уахътэр ригъэхьынэу фэягъэп. Егъэщэф джы ащ. Пшъэшъэ цӏыкӏур къызэрэригъэжьэщтыр ымышӏэу ятэ ыпашъхьэ тӏэкӏурэ итыгъ. Тат, къо уиӏэнэу уфая? Еупчӏыгъ. Зэхихыгъэр зыфихьыщтыр ымышӏэу, адрэр газетэу заджэрэм къышъхьарыплъыгъ. Къор сыдкӏэ сищыкӏагъ, сипшъашъ? Еджэным пидзэжьыгъ ятэ. Щэфы. Сабыим инэбзыцмэ ынэ инмэ афэдизхэу нэпсхэр апысыгъэх. Къолыр тымышхэу къом сыд рытигъэшӏэщтыр мыщ? Ыӏуи пщэрыхьапӏэм итым зэхихынэу къыӏуагъ тым. Адыкӏэ макъи лъакъи къиӏукӏыщтыгъэп. Шы сыфаешъ ары. Къыӏуиутыгъ пшъэшъэжъыем. Ара зыфапӏорэр? Азмэт сищэнэу еӏошъ. Пшъашъэм яунэгъу шъэожъыер ары зигугъу ышӏыщтыгъэр. Сыдэкӏонышъ, джар къо сфэхъунэу селъэӏущт. Гъым хэтэу ахэр къыӏуагъэхэти, янэу къачъи зэзыубытылӏагъэмрэ ятэу газетыр зыдихьыщтыр ымышӏэу апашъхьэ итыгъэмрэ зэхахыгъэр тэрэзэу къагурыӏуагъэми ашӏагъэп.